Televidentenan un felis anochi. Bon bini na E-News di Energia TV. Un felis anochi na tur esnan ku ta siguiendo nos a traves di Energia TV kanal 73 di Telbo, Bos di Boneiru, 94.7 FM, Kòrsou, kanal 109 di Flow, Aruba, kanal 55 di Setar, Sint Maarten, kanal 222 di WTN TV. I tambe via nos página di Facebook. Ami ta Seina Cecilia i pa mi ta un plaser pa presentá E-News di awe shete di yanüari 2025. Laga nos sigui mesora p'e titularnan di awe. Boneiru, Keho internashonal a logra spotlight mundial riba Boneiru. Den region, Promé detenshon hasí relashoná ku kandela na Groot Santa Marta. Giselle McWilliam a duna di konosé ku huntu tin ku bai krea oportunidat igual i speransa pa pais Kòrsou. Djarason, ocho di yanüari, lo tuma lugá e seremonia di huramentashon di e parlamentarionan nobo di Aruba. Internashonal, Oposishon venezolano a pidi un protesta kontra inaugurashon di Maduro. Deporte, Den Superkopa di Italia, AC Milan a sali kampion. Venciendo Inter Milan tres dos. Televidentenan, nos ta bai pa un break comercial. Ora nos ta bek, tur informenan aki y mas. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki medo? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. Ah! Pumpi, ke a pasa tarjeta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso ancora pasa sen. Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda ku nos. Nos ta sigui mesora ku informenan di Boneiru. Resolushon di Parlamento di Mercosur ta invitá paisnan di Latinoamérika i di Karibe. pa sostené e lucha pa reinklushon di Boneiru riba lista di Nashonnan Uní. James Finies, di Bonaire Human Rights Organization, ta menshoná ku e fundashon ta enfoká riba pasonan stratégiko. Pero tambe e resolushon ta pidi hasi un yamada riba paisnan latinoamerikano i karibe pa sostené Boneiru den su lucha òf den e kaminda pa bai bèk riba lista. Kemey ta algu masha grandi mes. Ami sa komo bis'é ku otro palabra awe kuminsamentu di aña aki, pero esaki ta un den mihó notisianan ku nos a risibí den Dékadanan òf asta mi ke bisa asta siglonan ta tin nan hende no a para tras di Boneiru den forma ki pa nos derechonan, nos derechonan humano ku no ta wòrdu respetá na momento aki. E siguiente paso ta lokual nos bin ta kanando tabata pa Boneiru bai bek riba e lista di Nashonnan Uní teritorio sin propio gobernashonnan. Esei ta e kaminda nos ta kanando, esaki ta un un gran sosten, gran yudansa, un gran bisa un gran pilar pa por sigui e kaminda. E kaminda ta hopi avansá, e trayekto ta hopi avansá, ta algu hopi hopi duru, hopi kompliká, hopi largu, hopi sakrifisio, hopi determinashon nos mester ta tin i tin pa nos kana yega de leu aki. E e ta sigui, ke men esaki ta yuda un di e e piesanan pa sigui ku e e kaminda ku nos ta kanandi pasobra na final den Nashonnan Uní e resolushon Nashonnan Uní mester lo presenta un resolushon pa sostené Boneiru òf pa duna Boneiru e e e status bèk òf e e derecho bèk ku nos a nase kuné. Ku ilegalmente a wòrdu robá, kitá for di nos, violando tur nos derechonan internashonal, derechonan humano i lei internashonal i tambe tratadonan internashonal. Ke manera esei ta e kaminda ku e next step ta pa nos sigui kana e kaminda i nos ta hopi leu riba e kaminda teniendo kuenta ku aña pasá tabata un aña Tremendo den e hende trayectoria aki. Hopi hopi logronan ta tin riba e ruta aki. Pa promové atenshon internashonal riba Boneiru a presentá un keho na Human Rights Ginebra i pa promé biaha Boneiru tabatin spotlight mundial den un konferensia, segun James Finies di Bonaire Human Rights Organization. Nos a hasi a sosode pa Boneiru den den riba tereno internashonal kaminda nos ta konsentrando e ultimo añanan pa ke meta bai bek riba lista di Nashonnan Uní. Si nos a logra ku pa prome biaha na Europa nos tabata na nos a bai Europa kaminda ku nos a presenta un keho, un keho internashonal na Human Rights, Derechonan Humano na Ginebra en persona. Nos tin un keho ta kanando, kaminda ku Hulanda lo bai wòrdu ofisialmente hala su atenshon pa e atendé, reakshoná riba esaki, pero tambe e importansia ta ku e keho aki ta bai yega na nivel di tur e paisnan ku ta trahando pa nos tambe pa bai bek riba e lista. Esei ta algun stap masha importante a sosodé ofisialmente. Tambe nos a nos a logra ku tabata tin den e aña ku a pasa un promé bia ku tabatin un un konferensia internashonal pa Boneiru temátiko na Boneiru a wòrdu tene na Baku na Azerbaijan kaminda ku Boneiru a haña spotlight mundial kompleto. Promé bia ku e prensa europeo a haña chèns di kubri Boneiru su su asunto i kaminda ku Hulanda a reakshoná rápidamente ora nan a mira ku a sali den prensa na Europa ku nan tabatin skondí pa años kiko ta pasa na Boneiru. Pasobra ni na Hulanda nan no sa kiko ta e situashon Boneiru. El haña e parlamentarionan a kuminsá kuestioná Henter Bonaire Human Rights ku ku e organisashon pero a hasi pregunta na minister di Relashonnan Eksterior Veldkamp di Hulanda, anto e minister di Hulanda a hañ'é ta kontestá ofisialmente na e parlamentarionan ku nan ta na altura di Bonaire Human Rights i Boneiru su lucha pa bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta un logro nos a kere pasobra hopi hende tabata drai rònt di e eshu kiko nos ta bezig kuné. Pero e minister sa, dikon e minister sa? Pasobra na ofisialmente Hulanda a wòrdu informá tambe aña pasá, den kurso di aña pasá, meimei aña pasá, Via Nashonnan Uní, via nan gobièrnu ku nan nashonnan ta trahando, e paisnan ta trahando pa pone nos riba agenda di Nashonnan Uní. Ke nan ta informá debidamente kaba, ke mester ta, mi ke bis'é pasobra e minister a kontestá e parlamentario direktamente ku nan no sa, pasobra na Hulanda niun hende no sa kiko ta e situashon di Boneiru, pero awor aki si na nivel di gobièrnu nan sa i esei ta un logro. Riba promé di yanüari 2025 a ahustá e garantia di depósito riba tres punto: e suma di kobertura, vensementu di e kriterio di residensia i konstrukshon di un fondo pa finansiá e garantia di depósito. Na 2017 a introdusí garantia di depósito pa Hulanda Karibense, DGS BES. Na momento di introdukshon a palabrá pa evaluá e garantia di depósito despues di algun aña. E konklushon tabata ku DGS BES, manera ku ta hinká den otro aktualmente, no ta kontribuí sufisientemente pa fortifiká stabilidat finansiero i protekshon di konsumidó. P'esei a ahust'é riba tres punto. Ta oumentá e suma di kobertura máksimo di 10 mil dòler pa 25 mil dòler. Esei ta nifiká ku ta protehá mas doño di kuenta. Ku e suma di maksimal 25 mil dòler, mas di 90% di doño di kuenta ta risibí tur nan plaka bèk. E porsentahe ei ta komparabel ku e parti europeo di Hulanda. Ku esaki, e garantia ta kumpli ku e normanan internashonal, ku International Association of Deposit Insurers ta preskribí. Ta kita e kriterio di residensia. DGS BES ta protehá pues tur doño di kuenta di banko na Hulanda Karibense, sin importá nan lugá di biba, di permanensia òf di establesimentu. Finansiamentu di garantia di depósito ta kambia. Bankonan ta bai kontribuí di antemano na konstrukshon di un fondo. Djadumingu 5 di yanüari, alrededor di 5 or di mainta, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un kas na kandela na Kaya Wiri. Na yegada di polis por a nota ku gran parti di e kas i tambe un outo tabatin basta daño dor di e kandela. Despues ku brandweer a logra paga e kandela, personal di Departamento di Investigashon Forénsiko di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a akudí na e sitio pa hasi investigashon. E resultado di investigashon no por a konfirmá ni deskartá ku tabata trata di insendio den e kaso aki. Den kurso di siman aki, ekspertonan di insendio lo yega for di Hulanda pa investigashon mas aleu. No tabatin herido. Investigashon di e kaso ta kontinuá. Gandhi Mauricio, presidente di Tirabon, a indiká ku e torneo anual Christmas Turkey Tournament ta un evento organisá a base di International Practical Shooting Confederation. Esaki ta prepará tiradónan pa por representá Boneiru internashonalmente den torneonan den futuro. Pa loke ta trata e último torneo ku nos klup di tiro Tirabon tabatin, ta loke ku nos tin tur fin di aña, ta un evento anual ku yama Christmas Turkey Tournament. Anto nos a hink'é den bachi di IPSC, ku ta International Practical Shooting Confederation, nos ta bayendo den direkshon pa nos por representá Boneiru internashonalmente i tambe laga tiradónan di diferente parti di mundu bin Boneiru tambe den futuro. Seguridat serka nos ta hopi importante. Nos tin diferente regla, nos tin diferente palabrashon ku instansianan, gabinete gezaghebber, polis, Indebon. Nos tin miembronan tambe ku ta enkargá, spesialisá den esei. Kada práktika ku nos tin, ku ta tur djasabra, mester tin sierto miembronan presente pa tira bista riba esei. Loke nos ta yama un range commander, anto e ta enkargá pa tira bista en general, anto nos tin instruktornan pa kada tiradó, tambe ku ta tene kuenta ku tur e aspektonan di seguridat. Nos tabatin e kampeonato Christmas Turkey Tournament, anto nos tabatin 11 partisipante, di kua e promé lugá sali nos sekretario Toriel Nicolas, di dos lugá sali Thurston Winkler, miembro, anto di tres lugá sali nos gerente di material, ku ta Shadir Piloto. Nos ta promové propaganda e deporte di tiro, pasobra ta un deporte olímpiko, un deporte internashonal, anto no ta manera hopi hende ta kere ku e. arma bo ta us'é pa algu kriminal, algu malu so, pero ta rònt mundu nan ta us'é tambe pa komo deporte. Pa bira miembro di Tirabon, aspirantenan mester pasa evaluashon estrikto ku ta midi disiplina i kapasidat. Miembronan i aspirantenan, aparte di training, tambe ta organisá eventonan sosial. Presidente di Tirabon, Gandhi Mauricio, ta amplia. Nos ta kuminsá ora ku hende aserká nos ku nan ke bira miembro, nos ta splika nan de prosedura, nos ta laga nan yena e formulario, anto nan mester kumpli ku e rekesitonan ku ta e prueba di bon kondukta, VOG, yamá na hulandes, anto nan nan mester hasi un tèst sikológiko, despues nan ta bira aspirante. Ora nan tin entregá e dokumentonan, nan por bin kancha, anto e nos tin dos aña di prueba, anto kaba ora ku e komishon duna aprobá, aprobashon, anto nan por kuminsá komo miembro. Anto nos ta sigui nan desaroyo, tambe bo mester bin praktiká esei ta un di e rekesitonan pa bo ta miembro, paga bo kontribushon, sigui praktiká, anto intenshon ta pa nos bai kompetí tambe. Saka kara di Boneiru ta loke ku nos a hasi den pasado tambe. Pa bira miembro por tuma kontakto ku nos via nos website. Nos tin Facebook di Tirabon. Nos tin un email tambe ku ta schietverenigingtirabon at gmail punto com. Nos miembronan, nos tin aspirante i miembro, nos ta praktiká tur djasabra. Fuera di esei tambe nos tin enkuentronan sosial. Nos ta importante pa sera konosí ku e hendenan tambe pafó di kancha. Pa wak kon e hendenan ta, esei tambe ta un rekesito ku nos tin. Nos ta un famia hopi será. Mi tin ku bisa esei, ami komo presidente a haña hopi yudansa di e direktiva, nos tin miembronan ku ta masha involukrá. Anto loke nos ta trahando duru riba dje ku yudansa di Indebon pa ekspandé nos kancha, pa hinkié den otro na un manera ku ta kumpli ku tur e rekesitonan di IPSC. Ta bayendo den bo direkshon tambe. Ora ku nos tin un kantidat sigur di diesinku miembro, anto aspirante tambe ta den dies. Ora ki nos ta praktiká na nos kancha, nos a haña tereno, nos kancha, propio kancha ta kancha e ta karga nòmber di Arthur Enrique Mauricio, un pionero den e deporte tiro na Boneiru. Tabata presidente hopi aña a a representá Boneiru tambe pafó den eksterior, sigur den e parti di rifel, esei tambe ta un disiplina ku nos ta train. E kancha nos ta situá na Washikemba. Anto nos tambe tambe ta un di nos deseonan tambe ta pa yuda e infrastruktura pa yega kancha tambe. Aunke nos ta den temporada di awaseru, anto tin sierto dianan ku nos no por bai. Pero esei tambe ta den plannan ku ta bayendo den bon direkshon. Atrobe mi ke enfatisá ku e deporte di tiro ta un deporte meskos ku kualke deporte ku su reglanan, ku su sanshonnan, ku su organisashonnan internashonal. Anto ta mas importante pa Boneiru por partisipá na esei tambe meskos ku ta bayendo hopi bon ku deportenan na Boneiru ku nos ta saka kara di Boneiru pone Boneiru riba mapa anto nos ta hasiendo esei tambe riba e tereno deportivo di tiro. Televidentenan, nos ta bai pa un break comercial. Ora nos ta bek, mas informe. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Domo mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, Esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di kuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa karton i container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil. Pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up. Temporada di fiesta ta na kaminda i ta importante pa bo risibí tur regalo pa bo ser kerínan na tempu ku eZone. Hasiendo uso di sea nos servisio di eZone for di Miami, Canada òf Amsterdam, bo por garantisá esaki ora bo shop online i bo pakete ta na kaminda. Simplemente habri bo account i upload bo invoice adelantá den EasyLife. Un invoice kompleto mester tin nòmber, adrès i informashon di kontakto di e seller. E mester bisa invoice i tin un invoice number, fecha, nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete, spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku eZone. Pa mas informashon, yama nos na shete djeshete, seis un seis un òf bishitá www getizo punto com. Danki pa keda ku nos. Nos ta kontinuá ku informenan di Boneiru. Koordinador di Bridge Club Sylvia Ploos ta invitá esnan interesá pa partisipá den Open Boneriaans Bridge Kampioenschap. Tur persona ta bon biní, sea amateur òf eksperto. Fecha di e kampionato ta bintinuebe di yanüari. We have the the championships so on Wednesday night, 29th of January. It's an open championships, that means everybody can participate. It doesn't matter if you are a beginner or experienced, everybody is welcome. And also you, because it's an open championship, you it's not only people from Bonaire, but also from, for example, Curaçao or Holland. We have this year a team from Holland that won last year and they are coming back for trying to get the title again. So everybody is welcome. Yeah, people can register for email and that's bridgeclubbonaire at gmail.com. And also people who have questions or want more information about it, put it on the email and everybody, everything is going to be all right. We have now, I think, 12 teams are all already registered. So that is 24 people because you bridge is a card game, a card game, and you play it in teams of two people. So we have, yeah, 12, I think we have 12 teams now. Well, we had, I think two, three years ago, we had 20, we had 20 teams. So there's lots of space. And we play in hillside, so there's enough space for everybody. So, and we started the championships because we thought on Bonaire there are maybe bridgers who want to play but didn't know that we exist. And we want to interest them to come to play. You know, it's just have a nice evening playing cards, but on that special evening you can win the title of Bonaire champion. A hasi demostrashon di un sistema nobo yamá Waterbox, plantando dos mata di kenepa. Un sistema nobo ku ta usando e último añanan den e proyekto di reforestashon na Klein Bonaire. Elsmarie Beukenboom di Stinapa ta amplia. Dos miembro di prensa a planta dos palu di kenepa. Kada un a planta e palu di kenepa den un sistema nobo ku nos a bin ta usa den ultimo añanan aki ku yama Waterbox. E ta un sistema ku a keda desaroyá pa un hulandes europeo. Anto e baki tin awa den dje, anto bou di e baki tin un mecha ku ta pará den e awa i ta sali pafó bou di e awa, bou di e baki bai di e mata. Anto sinei e mata ta lora su raisnan rònt di e mecha, anto e ta bebe awa for di den e baki. Pues e e baki nos mester yene ku awa kada tres siman, kada kuater siman, depende si awor aki ku awaseru ta yobe nos tin hopi tempu, nos tin kasi un luna ku nos no ta yena awa den dje pasobra awaseru ta yobe, pero den temporada di sekura e mata ta bebe e awa anto e mester yena e baki bek ku awa. Tin 250 mata den waterbox. Nos a usa e waterboxnan ki un bia kaba. Esaki di dos bia ku nos ta usa nan. Por usa e waterbox mas te mas o menos sinku bia. Dus di dos bia. Ansi esaki tambe ta un bunita informashon pa duna ku e matanan ta haña awa dos aña largu. Dos aña largu nan ta haña awa, despues di dos aña ta stòp di duna nan awa, anto einan nos ta duna nan bendishon, anto laga nan den man di Dios. Televidentenan, nos ta sigui ku e informenan di den region. Fuikdag di e aña aki a pasa sin insidente, ounke bários boto a wòrdu birá bèk serka di Santa Bárbara pa motibu di inkumplimentu ku regulashonnan, Wardakosta a raportá e akshonnan aki komo parti di nan kòntròlnan di rutina. Ku aproksimadamente 250 boto i skuter di awa, Fuikdag di e aña aki a mira un partisipashon un poko mas grandi ku añanan anterior. DJ i artistanan di Kòrsou i Hulanda a presentá riba vários boto. Segun informe, algun asistente a paga te ku seishenti florin pa un lugá riba un boto. E wer tabata alterná entre solo i nubianan okashonal. No a sosodé ningun insidente notabel na Bahia di Fuik mes. Sinembargo, banda di e haf di piskadó di Caracasbaai, polis a hala bários outo stashoná indebidamente ya ku tabata un reto pa haña kaminda di parker adekuá debí na e multitut grandi. Di komunikashon previo i un regulashon di hopi tempu, algun doño di boto no a logra tin nan dokumentonan na òrdu. Botonan a wòrdu birá bèk despues di inspekshon na manera e pir di Santa Bárbara. Adishonalmente, algun boto ku tabata purba di operá komo taksi di awa tambe a wòrdu mandá bèk. No a otorgá multa durante e kòntròlnan aki. Durante un enkuentro ku prensa di partido Man-PEN, lider di e partido, Giselle McWilliam a duna di konosé ku huntu tin ku bai krea e oportunidat igual i speransa pa pais Kòrsou. E prinsipionan ku mester wòrdu enfoká riba dje ta dignidat humano, igualdat, libertat, solaridat i hustisia sosial. Señoresnan awe nos ta bai inisiá Man Pen, manera nos a bisa, huntu den un kolaborashon ku ya kaba ta a hasi un aña, ku boso mes por a tuma nota di dje, ta bai presentá awe su programa pa kana yega elekshon 2025, 21 di mart, pero tambe e puntonan ku nos lo bai enfoká pa loke ta trata e próksimo gobernashon. Nos ta inisiá e kampaña awe, djaluna seis di yanüari 2025, no solamente ku akshonnan pa un kampaña, sino akshonnan pa krea un kaminda pa speransa, un kaminda pa krea oportunidat igual pa kada un di nos e pais aki. No ta importá hóben òf adulto, ku bo ta nanse aki òf bo hasi Kòrsou bo pais, huntu Nos tin ku bai krea e oportunidat igual i speransa pa nos pais. I basá riba esaki nos ta bai edifiká e pais aki manera e nòmber di man ta Movimento Alsa Nashon mará ku e parti di inovashon manera Partido Inovashon Nashonal ta para p'e pa asina nos sòrg pa e base ku nos bai buta pa loke ta trata nos kampaña pero tambe despues di kampaña den gobernashon di 2025 ta basá riba prinsipionan ku ta sumamente importante pa pueblo sa ki direkshon polítikonan, mandatario, parlamentarionan ta kana durante e gobernashon ku ta biniendo aki. I e prinsipionan ku nos tin ku trese dilanti i nos ta keda enfoká riba nan ta esunnan ku nos ta para p'e, esun ku ta dignidat humano, igualdat, libertat, solidaridat i hustisia sosial. Esaki ta puntonan ku bosan ideologia di nos ideologia ku lo bosan mira komo un liña kòrá den tur loke nos a hasi e último kuater añanan aki ku nos ta bai pasa riba dje, pero tambe tur loke nos ta bai kana yega n'e pa 2025 pa loke ta trata e kampaña elektoral ku ta di 21 di mart. Mas aleu señora McWilliam a para ketu riba kiko e partido a hasi den e último kuater añanan ku nan tabata den oposishon ku dos a A bini ta traha riba e lei di OZB. Den kuadro di esaki a entrega un lei nobo di OZB. E idea ta pa baha kosto di bida dor di tin un belasting hustu pa loke ta trata OZB. Señoresnan, permití mi dis tira un bista bèk kiko nos a hasi den e último kuater añanan. Banda di ta den oposishon ku dos asiento, mi ta kere bosan tur ta testigu di un oposishon semper al kaso, un oposishon ku a atendé puntonan di prioridat i importansia di pueblo di Kòrsou, manera kosto di bida por ehèmpel. Den un di nan, den un di e leinan aki ku mi ta kere ku ta sumamente importante ku nos a bin ta enfoká promé ku e e gobernashon, e periodo di parlamento ku a pasa aki, nos a bin ta traha riba dje, por ehèmpel ku e ta lei di OZB. Den kuadro esaki mi por bisa bosan ku nos a entregá un lei nobo di OZB pasobra esaki ta un manera real pa nos por baha kosto di bida i tin un, a bisa, un belasting hustu pa loke ta trata OZB. Nos tur sa ku dia a introdusí e lei di OZB mester a revisá esaki despues di sinku aña. Bou di e gobernashon anterior a hasi esaki i basá riba e revishon aki a bin ahuste mará den un lei ku a keda aprobá pa e Parlamento na 2021, januari 2021, pero lamentablemente e gobierno actual a scoge pa no publica esaki, botando cu e pueblo, abo, ami, tur aki presente, tur esunnan cu ta mira nos, cu tin un propiedad, of sea un tereno of un cas, te awe tin cu paga un ley di OZB cu nos tur sa cu no ta husto. Esaki ta algu duradero, ke men ya nos a entregá e lei aki. Verlof pa tata, den kuadro di igualdat, dignidat humano, sigur nos ta un pais kaminda hende muhé semper tabata na kabes di famia i semper nos tabata lucha pa derechonan di hende muhé, ku ainda mester keda traha riba dje, pero hopi bia nos ta lubidá riba hende hòmber. Den kuadro di igualdat tambe, Dignidat humano ta sumamente importante i si famia realmente ta importante pa gobernantenan. E evento anual di Ride for the Roses ta programá pa tuma lugá djadumingu 26 di yanüari. Di e forma aki ta sostené Prinses Wilhelmina Fonds. E aña aki e evento ta introdusí un sekshon nobo, Run for the Roses, i ta konta ku un kambio leve den e ruta pa e kaminata pa e rosanan. E kaminata ta kuminsá shetor di mainta for di Brionplein, segun tradishon. Sinembargo, e ruta a wòrdu ekstendí ku treshen meter, ku awor ta suma 8.1 kilometer. E kanadónan ku ta baha e brùg Juliana lo pasa Waaigat, en bes di esei lo bai dor di Scharlo. E ruta nobo ta pasa e edifisio di Prinses Wilhelmina Fonds, ku un stashon di awa situá na altura di Corendon Ritz Village na Scharloweg. Un sekshon signifikante e aña aki ta e Run for the Roses. Koredónan lo kuminsá algun minüt promé ku e kanadónan i sigui mesun ruta. Anteriormente, partisipantenan tabata kore inofisialmente dor di e kurso, pero e kategoria nobo ta formalisá nan esfuersonan. Muchanan tambe por partisipá den un Run for the Roses di dos kilometer mas kòrtiku, kuminsando na Chaya Willem School, banda di Penstraat i terminando na Mambo Beach via Marie Pampoen Beach. E Ride for the Roses lo kuminsá pa ocho or di meinta, sin kambio den su ruta. E kaminata pa e rosanan ta sigui ofresé un opshon di sinku kilometer mas kòrtiku, ku ta evitá e brùg Juliana dor di krusa e brùg di ponton di Emmabrug na lugá di esei. E landamentu pa e rosanan, un landamentu di 2.7 kilometer, ta kuminsá mèrdia for di Playa di Jan Thiel, terminando na Wet n Wild. E Surf for the Roses, originalmente programá pa 26 di yanüari, a wòrdu posponé pa mas lat den aña. E desishon aki ta permití boluntarionan i timnan pa enfoká riba e Swim for the Roses. Kuerpo Polisial a hasi su promé detenshon djaluna mardugá relashoná ku e kandela na Groot Santa Marta. Outoridatnan ta investigando e insidente aki komo un kandela sendé intenshonalmente. E kandela a resultá ku sinku persona heridá, inkluyendo un mucha hòmber di diesun aña ku a sufri heridanan serio. Promé Minister Gilmar Pik Pisas a menshoná e posibilidat ku tin un kòktel molotòf enbolbí. Pero, polis no a konfirmá e kousa eksakto ainda. E investigashon riba e kousa di e kandela ainda ta andando i no a deskartá detenshonnan adishonal. Televidentenan. Comercial. Ora nos ta bek, mas informe. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda ku nos. Nos ta sigui ku informenan di den region. Djarason, ocho di yanüari binti 25, pa dies nor di mainta, lo tuma lugá e seremonia di huramentashon di e parlamentarionan nobo di Aruba den e sala di reunion di Staten. E evento lo ta presidí pa Su Ekselensia Gobernador di Aruba i lo marka e inisio ofisial di e mandato di e representantenan resien elegí. E parlamentarionan mester presentá pa dies ora i trinta di meinta den e sala di reunion, kaminda e grifir di splika e pasonan ku tin di sigui. Pa dies ora i 55 lo risibí gobernador na e entrada prinsipal di e edifisio p'e presidente interino i grifir, kendenan lo kompañ'é te den reunion. E akto lo kuminsá ku algun palabra di bon biní di e presidente interino, siguí pa e lektura di e fórmula di huramentashon p'e grifir. Lo yama e parlamentarionan den órden alfabétiko pa realisá e huramentashon, lantando e man drechi òf promesa ku e brasanan na banda. Manera aña a inicia, algun parlamentario a sali di Parlamento di Aruba y otro a drenta. Un di nan cu a yega na Parlamento ta Jennifer Arends Reyes, pa asina entrega su credencial pa e por huramenta dia ocho di januari proximo. El a expresa cu e ta dispuesto pa traha sea como of parlamentario. Korekto, ami ta dus huramentá e parti di kaminda ku tin tòg mi kreensia. Dus asina einan nos ta kla p'e, p'e reto, tin hopi trabou pa hasi pa Aruba. Dus asina einan. Kiko nos por mira di Jennifer den Parlamento? No ta prome bia ku bo ta den Parlamento, ya kaba bo tin eksperensia amplio den esaki. Korekto, ya nos di parti di avp nos ta trahando hopi duro na e momentonan aki tambe pa poniendo tur e puntonan ku nos ke wak i tambe kuminsá eksplorá tambe kual ta e posibilidatnan i wak kiko tur di e proyektonan tambe ku nos ke mira realisá. Sigur den mi ámbito kaminda ku semper mi a laborá ta e parti di enseñansa, semper e parti enfoke tambe ta e parti di turismo ku ta hopi serka di mi kurason. Ekonomia i tur e otro bo ta bisa áreanan ku semper sosial tur esakinan tambe hóbennan ku ta serka di mi kurason tambe mi lo sigui traha sigur pa e bienestar di Aruba. E posibilidat ta keda ku kisas un kartera di minister tambe por bai pa señora? Korekto, esaki ta un posibilidat. Nos segun mi awe Ta kuminsá ku e negosiashonnan. Mi persona naturalmente mi ta keda na disponibilidat di e partido na e momento ku nan ta bisa ku nan ta wak ku mester di mi ekspertisio. Sigur mi lo ta dispuesto pa traha pa Aruba, sea den parlamento òf den gobernashon. Fin di aña 2024 a kaba ku algun insidente, segun bosero di Kuerpo Polisial Aruba, Liliana Rasmijn. El a duna di konosé ku tabatin algun insidente, manera e kaso di dia 29 di desèmber kaminda un mucha hòmber di nuebe aña a hoga. Nos a tin un par di insidente, nos a kuminsá ku un kaso lamentabel ku a pasa djadumingu dia 29 di desèmber na unda ku un mucha hòmber di nuebe aña ta hoga, ta bin ta na fayesé, ta asina ku nos por bisa ku e mucha hòmber lo mester a un Algo lo mester a pas'ele den awa na unda ku e mayornan i nan a kuminsá di pidi yudansa. Un mener i banda a bula den lamá i na unda ku el a ègt saka e mucha i kuminsá e kuminsá pa reanimá. Na e momento ei koleganan di departamento di tráfiko ta yega na e sitio i na unda ku nan ta bai over na reanimashon di e mucha akinan en espera di ambulans. Ambulans ta yega, nan ta hasi nan máksimo esfuerso, nan ta bai kunele. Hospital pa asistencia medico, pero lamentablemente despues di un ora mas o menos ta e triste noticia cu e mucha homber di apenas nuebe aña a fayece. Ta ta un mucha homber local. Ta asina nos ta manda palabra ainda di forsa pa e famia di e fayecido pasobra e ta un slag basta duro, hopi hopi duro, na unda cu nos por bisa despues e cambio di aña loke ta e parti Tardi, loke ta e parti di aksidente ta tin un no basta fuerte na Wegfontein entre un bròmer i outo, na unda ke e mucha hòmber riba e bròmer a haya a keda basta herida, nan a bai kunele hospital na unda ke el a haya su asistensia médiko i e ta stabil. Loke ta e kambio di aña bo ta wak tòg e Klapchi, pagara, e tradishon ta hasi ku tabata tin insidente pasobra nunka bo no ta bai kita ke ta bira sero, pero nos por bisa e ta mas daño e parti daño material i no e nos ta bisa e mal notisia ke mi bo tin hendenan ta keda herida pero no asina grave. Nos a tin un aksidente ku a pasa den oranan trempan dia un, esei tabata banda di McDonald's loke ta Palm Beach na unda un. Un auto lo mester a dal tras di e un SUV, unda cu e nan a papia di un detencion pasobra e persona tabata bou di influencia di alcohol. Tambe nos por bisa nos a tin un caso di hincamento, esey a pasa na Tarabanaweg na unda cu entre dos, e prome informe ta papia di dos amigo na unda esun cu a hinca a keda deteni y e otro persona, e victima a bay hospital pa haya asistencia y tambe su situacion ta stabil. Dus loke ta e parti nos por bisa tòg bo ta wak un influensia manera mi a bisa e tradishon di pasa lugá pa lugá pa loke ta pagara i tòg el a bai hopi trankil pa e parti aki. En su totalidat nos por bisa si ku tin un bo ta wak e oumento di aksidente ta keda e parti velosidat e parti di manehá bou di influensia di alkohòl i tambe no paga tino no duna preferensia esei ta pasa hopi bia unda e outo ta dal tras di un otro esei mayoria bia ta relashoná ku un selular den man. Pa servisio di ambulans. kambio di aña a bai relativamente trankil, kompará ku aña pasá. Normalmente nan ta wak for di dia 24 te ku promé di yanüari i a haña un total di 160 melding, di kual ku mester a duna asistensia. Segun hefe di servisio di ambulans, Liberato Hoek, normalmente durante luna di desèmber ta un periodo hopi drùk pa nan. Pasco y Aña Nobo y ambulans sigur nos kier a check cu nan con druk nan tabata tin. Señor Liberato Hoek ta conta nos con esaki a bay pa nan. Pa nos e cambio a bay relativamente basta trankilo compara cu aña pasa. Nos hopi biaha ta midi for di dia 24 te cu dia uno y nos hay un total di mas o menos rond di 160 melding caminda cu nos mester duna asistencia. E ta un periodo hopi druk pa nos, mi ta kere tur hende sa caba december ta bira hopi druk pa nos, dus for di comienzo di december nos ta tin diferente vooral accidentenan, dus ta ta tin un siman cu den un siman nos ta ya tres accidente fatal. Atrobe e ta un periodo hopi druk pa nos y awor aki nos ta bay drenta un otro periodo cu tambe ta hopi druk cu ta e periodo di carnaval. A locual ta e meldingnan cu a drenta e periodo aki di fiestanan, kico a resalta? Problema di curason, intoxicacion di alcohol? Bon, mayoria ta ta hendenan cu a bira malo na cas, dus pa motibo cu por ehemplo no a tuma medicamento of no nan ta warda te ultimo pa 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 consulta un dokter y mayoria tambe ta ta pa motibo di trafico, dus accidentenan di trafico. Nos ta tin tambe un par cu tabata Tin te maken ku UTV-nan na e parti norte di nos isla, dus turistanan. Dus esaki ta kos di praktikamente tur aña. Dus no a kambia na mi bisa, lokual ta parti di hendenan bou di influensia, nos ta wak esaki mas tantu den e aksidentenan di tráfiko. Pa lokual ta e komportashon di e usuarionan mes nan ku ta yama, ta mira algun kambio den nan aktitut, nan ta mas rustig, nan ta komprondé kon e proseduranan ta kana òf tin algun kambio, mehorashon ainda ku por hasi? Ya wak, e ta keda difísil pasobra e momento ku un hende haya su mes den un emergensia médiko, Cada minuut p'el e ta conta, anto e ta e ta dificil pa bo por controla un hende asina, no lo ta via telefon e ta bay y no cu ambulance pero sino cu e e nuebe djesun, dus e centralista y nan eigenlijk ta haci su su maximo esfuerzo pa por tog purba controla e situacion cu el no ta wak Tanten ku e ambulans ta na kaminda. Dus e momento ku ambulans yega dus nos ta tum'el e over i kuminsá ku e parti e kuido médiko. Dus e ta atrobe e ta tiki difísil pa esun ku ta yama pasobra ku e ta algu ku ta bai via telefon, dus no ta algu ku bo por wak. Dus hopi biaha si nos ta nos ta pidi pa hendenan tin kompreshon ku e sentralista ku eigentlik por gui'el te ku ora ku e ambulans ta yega. Pa locual ta vuurwerk tambe mi tin cu bisa cu e aña aki nos no haya niun caso di vuurwerk y segun ami na hospital tambe ta ta hopi trankil ariba e parti kinanan. Stichting Aruba su maneho di Carnaval, smac, a cuminsa traha caba pa tur cos por cana smooth sin niun problema pa e temporada di Carnaval. Ta ranca sali cu e actividad di Parada di Flambeu. Presidente di smac, Darren van Ommeren, ta amplia. Fakel, bon, fakel den gran forma. Mi ta kere tur grupo a bin ta preparando durante henter aña 2024 pa esaki. Tin grupo ku mi tin entendí ya kaba ta sold out. Mi no haña esei ofisial ainda mirando ku atrobe esaki a sosodé. Mi mes a bin tuma nota di esaki durante di e final di aña 2024. Dus eigenlijk mi no ta full na altura dje esaki, pero manera ku nos aktivá kompleto, ofisina aktivá kompleto, eigenlijk ku ta djaluna seis di yanüari, mi ta kere nos ta informashon i relato kompleto di ken tur ta riba kaminda, ken kuantu kuantu partisipante, pero te na e momentonan aki mi sa si ku tur grupo ta bayendo i mi ta mira nan promoshonnan ta sosodé riba social media. Te na e momentonan aki dies grupo ta bai fakkel. Nos reunionnan ku stakeholdersnan a tuma lugá desde aña pasá kaba. Nos a palabrá tur loke, salida, orario, yegada. Nos a warda nos permisonan nesesario e siman aki, pero e ora ei mi ta kere pa, sí, bo por bisa tur kos ta kla pa loke ta e stakeholdersnan huntu ku smak pa subi kaminda dia djesun di enero. Pa loke ta trata preparacion di Cuerpo Policial di Aruba pa Carnaval 71, Liliana Rasmijn a duna di conoce cu e preparacionnan ta andando. E ta splica cu e parada di flambeu ta cuminsa pa ocho or di anochi, segun e vergunning, pero e mester caba tambe tres or di marduga. Si, ta asina ku en bèrdat otro siman dia diesun di yanüari nos ta start ku nos famoso parada di flambeu, fakkel, e ta kuminsá ocho or di anochi i loke ta e parti vergunning te tres or di madrugá. Ta asina ku e preparashonnan a kuminsá no di e aña ki kaba, di e aña anterior kaba, Den lunan di sèptèmber, òktober ya e presidente di smac kaba ta traha e ta yama tur hende na mesa, tur e stakeholdersnan, na unda ku ta pasa riba e programa, ta wak si tin kambio aki aya i na unda ku ta prepará e, mester nos ta bisa e aktividat, e kalènder di karnaval, na unda ku e ta sali djesun djesun. Dus nos por bisa nos ta wardando awoki riba e presidente pa semper un. E dia promé òf e siman promé ku un aktividat, semper tur stakeholders ta yega na mesa en unda ku tin un reunion, asina nos foral loke ta e parti di polis, loke ta importante pa sa kuantu grupo i kuantu partisipante tin den e grupo. A base di e partisipante ta loke bo ta pone e kantidat di polis ku ta bai traha no solamente den e parada, pero tambe e parti pafó. Dus KPA ta kla pa ku esei, draaiboeknan ta bisa práktikamente kasi kla. Ta solamente bo ta wak riba e kantidat i kuantu grupo. Loke ta e parti di e kontrolnan semper lo bai manda nos bisa e parti motorisá ta hasi e promé, durante i despues di parada. Esei ta basá mas tantu riba manehá bou di influensia. Dus esei no ta bai kambia i e parti nos ta keda pendiente di e parti di faya bo haya tambe ku semper ta bai na vigor durante di parada di karnaval. Si loke ta e parti di en general karnaval ta ban gos'é. E ta un periodo largo, e ta te na mart, dus nos por gos'é sufisiente kompará ku aña pasá ku ta ta sinku siman so. Dus ban ban gos'é konsientemente, baha man e alkohòl, nos no ta kita bo di gosa, pero loke ta importante pa nos, bo no ta manehá bou di influensia. Loke ta e parti di mucha, wak na un kua aktividat bo ta hiba nan, pasobra no ta tur aktividat un mucha mester tei, e parti di mucha nan mester tei, pero un fakel un mucha no mester ta einan. Dus bo ta evitá e parti ku Bo no sa si ta bai tin un bringamentu, e kriatura tin nan un tiramento di bòter, e ta esun ku ta bai hay'el, ta bai haya e bisa e sla di e bòter. Dus ban ta un tiki mas konsiente, ban paga tino riba nos muchanan, earplugs ta importante, sunblock, loke ta abo tambe komo persona hende grandi, hopi líkido, kuida bo mes i kòrda semper abo ta e voorbeeld i. Nos ta sigui ku e notisianan internashonal. Oposishon di Venezuela a pidi protesta masal dia nuebe di yanüari, e dia promé ku presidente Nicolas Maduro ta kla pa wòrdu inougurá pa su di tres periodo. E dia aki lo bai den historia komo e dia ku Venezuela ta bisa ta basta, lider di oposishon Maria Corina Machado a deklará den un mensahe di video riba X. Nos no por roga pa libertat, e mester wòrdu konkistá, e mester wòrdu ganá. Segun oposishon, Maduro a wòrdu derotá desisivamente den e elekshonnan di dia 28 di yüli aña pasá pa e kandidato di oposishon Edmundo González Urrutia. E viktoria di González a wòrdu rekonosé pa Merka, Italia i vários nashon Latinoamérika. Sinembargo, outoridatnan elektoral di Venezuela a deklará Maduro e ganador. E anunsio a lanta protestanan masivo ku a wòrdu suprimí violentemente ku a resultá den por lo ménos 28 morto i mas di 2000 detenshon. Un órden di detenshon a wòrdu emití kontra González, kende a bai Spaña. Mientrastantu, Machado ta keda skondí na Venezuela. Komo preparashon pa dia nuebe di yanüari, González a bishitá vários gobièrnu di Latinoamérika, inkluyendo esnan di Argentina i Uruguay. González tambe a hasi un yamada na e ehérsito venezolano pa rekonosé komo e komandante en hefe di e pais i pa para banda di e partidarionan di oposishon. Minister di Defensa di Venezuela, Vladimir Padrino López, djaluna a reiterá e lealtad di e Fuerza Armada Nacional Bolivariana na Nicolás Maduro. Na mes momentu, el a indiká tambe ku e militarnan lo rekonosé Maduro komo presidente konstitushonal pa e periodo 2025 pa 2031. entrante dies di yanüari próksimo. Riba e fecha aki lo huramentá e presidente pa e próksimo sinku añanan. Mundu henter mester sa ku dia dies próksimo lo ratifiká nos kompromiso indiskutibel ku e demokrasia venezolano i nos lo rekonosé e siudadano Nicolás Maduro Moros. komo presidente konstitushonal di e Repúblika Bolivariana de Venezuela, reeligí pa e periodo 2025 pa 2031. Asina e minister a bisa den un komunikado transmití pa e kanal estatal VTV. El a señalá ku FAMB lo hura solamente lealtat, obediensia i subordinashon na Maduro komo komandante en hefe di e institushon militar. Padrino López a rechasá e mensahe di e kandidato di oposishon mayoritario di Venezuela, Edmundo González Urrutia, ku den fin di siman a urgi FAMB pa superá e retonan ku e pais ta enfrentá i pa defendé soberania popular. Nos ta rechasá kategórikamente i energétikamente e payasada aki i e akto di politikeria despresiabel ku no tin e mas mínimo espasio den konsiensia patriótiko i revolushonario di e Fuersa Armada Nacional Bolivariana, el a agregá. Televidentenan, esakinan tabata tur nos informenan pa awe, djamars, shete di yanüari, 2025. Pa ami, Seina Cecilia, tabata un plaser pa presenta E-News di awe. Mi ta desea boso tur un felis anochi.